Danseuse, chanteuse, actrice, résistante, militante antiraciste, Joséphine Baker a porté bien des casquettes. 46 ans après sa disparition, cette grande dame fait son entrée dans le temple des grands hommes. Un parcours hors norme depuis son Missouri natal. Née en 1906 dans une famille très pauvre d'artistes, Freda Joséphine McDonald doit travailler dès son plus jeune âge. À 13 ans, elle se marie pour la première fois, mais les noces tournent court. Éprise de liberté, la jeune fille qui danse depuis son plus jeune âge rejoint un trio d'artistes de rue. Joséphine voit grand et décide de tenter sa chance à New York. C'est là qu'elle est enfin remarquée. On lui propose un spectacle à Paris. En 1925, l'Américaine débarque en France. Elle triomphe au sein de la Revue Nègre au Théâtre des Champs-Élysées. En quelques années, elle devient l'égérie du tout Paris, la reine des années folles. Elle s'essaye aussi à la chanson et au cinéma. Lorsque la Seconde Guerre mondiale éclate, elle n'hésite pas. Elle met son talent au service de son nouveau pays. Elle devient un agent du contre-espionnage français. Elle fait passer les informations sur ses partitions de musique et soutient les troupes alliées en donnant des concerts. Nommée sous-lieutenant, elle sera décorée de la Légion d'honneur, de la Croix de guerre avec palme et de la Médaille de la Résistance avec rosette. À la Libération, elle s'engage dans le combat pour les droits civiques aux États-Unis. Elle participe notamment à la marche sur Washington en 1963 aux côtés de Martin Luther King. En France, elle s'implique au sein de la Ligue internationale contre le racisme. Toute sa vie, elle lutte contre les inégalités. Elle décide d'adopter des enfants de tous les continents, une tribu arc-en-ciel de 12 bambins qu'elle élève au château des Milandes, en Dordogne. Criblée de dettes, elle en est finalement expulsée. Ruinée, elle doit continuer à chanter. En 1975, pour fêter ses 50 ans de carrière, elle monte sur la scène de Bobino. Mais elle décède des suites d'une attaque cérébrale, quelques jours après la première. Symbole d'émancipation, celle qui rêvait d'une fraternité universelle a gagné sa place au Panthéon. Sa patrie d'adoption lui est plus que reconnaissante.